Mơguah anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng khăp jing, kơmơi mơdung tơlơi yet lĕ, ruă ruih krăp mơnit mông krăp hrơi lĕ. Jing hrơi anai mơguah anai lĕ mơguah 6 mông. Lơ 9, blan 12, thun 2023. Yua anŭn kơčưm nao abih, anăp anai kơ ƀiă abih laih kơ thun sô, kơčưm nao kơ thun phrâo laih. Yua anŭn thun phrâo anai hiư̆m pă, ayŏng adơi plơi pla met wa ta hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆ kơ tơlơi arăng tơmă bruă. Ta hmâo tơlơi gir mơ̆ kơ tơlơi dleh dlan. Ta hơdip lăn anai met wa. Yua anŭn tơlơi kơčưm kơmơi kiăng yet lĕ, mrô sa kơmơi kiăng tui duah, mrô dua kơmơi kiăng thâo. Laih dơ̆ng ruă ruih kơ ană ƀôn sang ta, brơi ta thâo kơjăp. Laih thâo răng. Tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn kơ ta pô, wơ̆t čar adih, wơ̆t čar anai. Ƀu djơ̆ lĕ ta dŏ čar arăng anai ôh, ta thâo mă bruă kơđi čar. Ƀu djơ̆ ta dŏ lŏn čar tơpơngư ôh, ta hmâo tơlơi hil nač kơ phung roh. Pă ta nao, pă ta dŏ, brơi ta thâo hơdơr. Amĭ ƀă ta, ơi yă ta, lŏn ala ta jing pô phŭn, mơ̆ng pă ta kơbiă. Khă dah ta mơdrŏng, ƀôdah khă dah ta rin ƀun ta mơ̆ ayŏng adơi ah. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ta anăm wơr ôh. Anŭn yơh lu mơnuih kâo mơ̆ng, ayŏng adơi rơwê. Đa lĕ ƀuh ƀing ñu truh pơ čar arăng ñu wơr yơh, kơ bruă kơđi čar. Đa lĕ ƀuh ñu wơr ayŏng, wơr adơi, wơr amĭ, wơr ƀă. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ah. Kâo pap ñe, abih bang tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, tơlơi pơhiăp anŭn lĕ jing kơnuk kơna đảng cộng sản gơ̆. Pơčut kơ ta pô. Ta pô lĕ ta ƀu thâo wơr ah. Đa lĕ hiăp lĕ, ƀu thâo hiăp dah tơlơi Jrai, kăn thâo čih tơlơi Jrai, lĕ čih tơlơi Yuan, ƀôdah čih tơlơi Mi. Tơlơi anŭn kơ arăng pơblŏr kơ pô met wa. Pô ta pô tơlơi Jrai ta ƀu thâo, tơlơi hlơi ta či thâo. Ta pô čih anăn tơlơi pơhră ta pô, ta ƀu thâo čih pơhră ta pô, tơlơi pơhră hlơi ta kiăng thâo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ thâo sĭt nik, ƀing thun tha, tui rơnŭk kâo anai, anai ñu pă ta nao pă dŏ ta ƀu wơr ôh, pơhiăp ta. Ta kơ wơr lĕ, pơhră ta čih, pơhră anăn ta pô. Kơnơ̆ng ƀing ană biă čô čĕ ta anai yơh, ñu tơbiă čar arăng, tơkeng čar arăng, đih pô čar arăng anŭn, ƀu thâo ôh, tơlơi đa lĕ amĭ ama hmâo pơtô ôh, tăp năng čih tơlơi Jrai kơ kăn thâo, tơlơi Yuan kăn thâo, kơnơ̆ng kơ thâo, hlơi dŏ pơ Mi kơ thâo Mi, hlơi dŏ pơ Thái kơ thâo Thái, tơm anŭn yơh. Anŭn tơlơi tŭm klum mơi kiăng mơdung tơlơi yet lĕ anai, ayŏng adơi. Rơkâo khăp pap abih bang tơ ih kơsem lăng, tŏ mơ̆ng thun anai, tui ta ƀuh. Tui mơi kơsem lăng krăp hrơi mông, hơdră ta mă bruă anai. Jing rơnŭk anai lĕ rơnŭk ñu iâu quay trục gah Đông Nam Á. Đa ih lăng phim rơnŭk hlâo dih, nư tổng thống Obama. Tổng thống George Bush hlâo dih, lĕ tổng thống Obama anai, tổng thống Donald Trump. Hiư̆m pă ñu lĕ. Truh 2020, 2021, 2022, 2023, mă mơ̆ 2022 anai yơh. Arăng quay trục mă bruă gah Đông Nam Á. Amăng anŭn Đông Nam Á lĕ Việt Nam, Trung Quốc, Lào, Campuchia. Kơ tơlơi arăng trŭn mă bruă. Kơ̆t ñu kơ trŭn sơkai pô Pompeo, kơ̆t bruă ñu ngă. Sơkai pô Pompeo lĕ ñu trŭn pơala mă bruă hăng tơlơi geh găl hmâo tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Yuan pia tôn giáo và nhân quyền. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai lu kơ ană tring ƀôn sang ƀuh ta ƀu dưi alah Yuan lu. Ta ƀu dưi grŏng ôh, Yuan djăp djang laih. Yua anŭn tơlơi mơi mơdung, tơlơi yet lĕ, ruă ruê, brơi ta thâo pơñen ayŏng adơi ah. Ƀing ih anăm lăng kơ tơlơi lu. Ƀing ih anăm lăng kơ arăng kơtang. Ƀing ih anăm lăng kơ arăng drŏng sah ôh. Brơi ih lăng ih sa čô mơnuih jing pô phŭn pô lŏn. Tơlơi anŭn yơh arăng huĭ kơ ta. Arăng thâo kơmpŭ. Tơdah ih dŏ čar ƀăt kơ ih dŏ čar ƀơi. Ih nao čar Mi, ih ƀu thâo kơmpŭ ôh čar Mi. Mi kăn čang ih lĕ. Khă dah Mi ñu khŏ, Mi hưt tơ mơ̆. Ih ƀu thâo kơmpŭ kơ ñu. Ăt dŏ arăng trŭ sut sut ih ñu thương đôč. Tui kơ mơi pô dŏ čar Thái anai. Tăp năng Thái rin ƀun tơ mơ̆. Samơ̆ ih ƀu dưi ngă kơ ñu ôh. Ih kăn dưi ñik ñu lĕ. Yua kơ lĕ. Ñu jing pô phŭn pô lŏn. Ih khŏm pŭ kơ ñu. Yua anŭn ƀu ƀă. Anŭn tơlơi phiăn hăng geh găl. Anŭn kơ mơi kiăng laĭ kơ lĕ kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Anăm pơmĭn ôh Yuan lu, anăm pơmĭn Yuan lĕ arăng brơi ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi luật quốc tế. Ñu khŏm pơtrŭn hơdră kơmpŭ pô phŭn pô lŏn. Khă dah ană ƀôn sang ta mluk mgu rin ƀun tơ mơ̆. Ñu khŏm pơtrŭn, ñu khŏm luă gŭ kơ pô phŭn pô lŏn. Tơdah ñu ƀu thâo kơmpŭ, ƀu thâo luă gŭ ôh, mơsĕ rơnŭk thŭn 1001, mă thŭn rơnŭk thŭn 75 truh ră anai. Hiư̆m pă rai či tơm yơh. Mơ̆ng anŭn rai či sut đuaĭ hĭ Yuan jing ƀu hmâo lŏn čar ôh. Yua anŭn pă. Kơmơi kiăng yet lĕ tơ anŭn, anŭn ta anăm rŭng răng kơ abih bang ôh, anăm huĭ ôh. Anŭn mrô anai lĕ ta tơlơi dưi ƀu dưi yua ta pô, kơjăp ta pô. Ƀu hmâo pô arăng ôh, pô hlơi ôh brơi ta tơlơi dưi. Ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, ta pô yơh phŭn pô lŏn. Tơdah arăng tơña yŏng lịch sử ih, amĭ ama ơi yă ih, ih khŏm khai yơh. Pă amĭ pă ama ih, ơi yă ih pă. Ta khŏm khai anih tơdŏ. Tơlơi phiăn ta hơdip ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Yua anŭn yơh ta. Sui ih ƀuh. Đa lĕ ƀuh ta anai ka hmâo tơlơi dưi hla kơ ta kăn dưi jrŏp mơ̆n. Bruă anet prŏng ta dưi ta hơdip mơ̆ng arăng čoh ƀu djơ̆. Hla kơ ană mơnuih ngă. Hơdră ơi, kơ tơlơi phiăn ơi, tơlơi phiăn ană mơnuih mơ̆ tơm, kơnuk kơna tơm. Kơnuk kơna hlơi ruah čun ruah kơnuk kơna, Ơi Adai ruah čun ruah. Hơdră, tơlơi phiăn, hơdip pôl djuai mơnuih. Mơnuih tơm mơnuih mơ̆ tơm Ơi Adai brơi mơ̆. Yua anŭn tơlơi kơmơi yet lĕ ruă ruê, mơi hmâo kơtŭn, ƀu hmâo huĭ, ƀăt kơ kơ pô hlơi anŭn mơi hiăp hăng tơlơi keh kal, mơi hmâo soh ƀơi anăp ană ƀôn sang ôh. Mơi kăn soh ƀơi anăp Yuan lĕ. Ră anai ta dŏ dơ̆ng pơdah tơlơi soh Yuan. Ră anai grăp hrơi mông mơi mă mơ̆n thông tin hăng tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao, mơ̆ng mơi mă tin tơlơi pơhing Yuan pia tổng hợp. Á Châu mơi mă mơ̆n, đài Hoa Kỳ mơi mă mơ̆n, đài Čư̆ Trơi mơi mă mơ̆n, độc lập sưng núi mơi mă mơ̆n, mơi mă abih bang anŭn kơ pơƀut, kiăng ƀut kơ mơi phân tích và bình luận. Mơi đŏk lĕ mơi tlaih pơčah kơ pơkah pha brơi rĭm čô tlaih čun kơ bruă hăng tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua tơ bruă ană ƀôn sang ta đuaĭ čar arăng ƀu djơ̆ đuaĭ đač ôh. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, ayŏng adơi ta đuaĭ nao pĭt, đuaĭ yua kơ huĭ kơ hnưh, đuaĭ yua kơ tơnap tap, đuaĭ yua rit ƀun, đuaĭ kơ kơpdrŏng mơ̆. Mơi đuaĭ, mơi đang kiăng mơnuih ƀôn hơgŭm thâo pơkra brơi kơ ană čư̆ čan, čar kơmar tar đeh. Yua anŭn Jrai New Free anai khă dah lu biă mơnuih lăng mơi ƀu kơnang ôh, mơi kơ pơdah grăp hrơi mông, grăp yơh ră ƀlĕ. Đa lu mơnuih arăng thâo mưč mač kơ mơi hiư̆m pă, wơ̆t ƀing Yuan khơi khai mơ̆n. Yuan hơnai ñik kơ mơi ñu ƀu thâo ôh, yua ñu ƀu thâo ôh tơlơi pơhiăp kơ mơi. Yua anŭn ñu ƀu thâo ñik ôh. Ƀuh ñu lợi dụng drơi či ta pê ta pô mơ̆n, pơñik ta ta pô ngă ta pô tăp năng lợi dụng Facebook. Hil pô dih, hil pô anai, kiăng pơngă ta ta pô, samơ̆ mơi thâo hlâo. Bruă anŭn yơh ta. Yua kơ mơi thâo hlâo. Mơi ƀuh laih hlâo mơi či ngă bruă pơdơ̆ng, bruă asăp đung blŭ Jrai New Free, Dega News. Mơi hmâo hil anai mơi ƀuh mơi tơm pơdah hlâo mơi sa phai mơi pơdah kơ tơlơi anai. Jrai pơkăn mơi ƀuh kơ Jrai mơ̆n, Bahnar pơkăn mơi ƀuh Bahnar, Đê pơkăn mơi ƀuh Đê mơ̆n. Yua kơ lĕ mơi kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta pơdah grăp hrơi mông tơlơi pơhing phrâo anai. Anai ñu mơi pơdah, anai ƀing ih lăng mơ̆ng hmâo hrŏ prăk ôh. Mơi anai ngă pơdah tơlơi ruă ruê rơngiă. Hrơi mông hmâo mă bruă. Tui ƀing lăng ñu rơngiă prăk, mơi rơngiă prăk ôh yơh tơ. Yua anŭn mơi hmâo ih ôh abih bang bruă. Mơi hmâo mơta kơt ôh, mơi dŏ anih ataih anai, mơi djru kơ ană ƀôn sang tơlơi prăk mah. Tơlơi ih tŭ sơkrư̆ mơnă. Tơlơi kơ ƀun rin, tơlơi sang dŏ ƀu hmâo ôh. Samơ̆ mơi hmâo tơlơi pơhiăp anai kiăng čuh lum brơi ană ƀôn sang đăm sĕ ngă apui. Ñu pơsar nao kiăng čăt nao. Anăm brơi apui ană djai ôh. Mơi lĕ jing ia jâo kơ ană ƀôn sang. Črang pơngač brơi kơ ană ƀôn sang brơi ta ƀuh. Kơ lŏn ala, tơlơi hơdip Yuan ngă sat kơ ană ƀôn. Ƀing ta anăm lĕ luh kơ Yuan plơi ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm lu mơnuih lĕ, ta ƀu tui ôh. Ta ƀu khĭn ôh. Ta ƀu rơgơi ôh. Ƀu djơ̆ ôh. Abih bang ta anŭn hơdip mơsĕ sel lui. Tơlơi rơgơi, tơlơi dưi, tơlơi kơtang, tơlơi lu, abih bang bruă anŭn bruă ñu. Tơlơi hăng tơlơi geh gal yơh. Pă tơnao pă tŭ hăng tơlơi geh gal yơh. Yuan pia mơkơi thăng không bao giờ sợ chết đứng. Ta anăm huĭ ôh, ta mơnuih kyâo kơpă. Ta hmâo djai plĕ, hmâo djai plĕ ôh. Yua thŭn mông blan anai yơh. Ta čang čai ta dŏ hơdip, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 50 thŭn, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn. Hlơi thâo ƀiă mơgŏp ƀiă, hlơi thâo lu mơgŏp lu. Abih bang bruă arăng kiăng sem lăng. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anai. Ta anăm mĭn ôh kâo yua kâo ƀu thâo hră kâo ƀu dưi ngă. Ta anăm mĭn ôh kâo anai ƀu hmâo bằng cấp kâo ƀu dưi ngă ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi khăp ƀôn sang anŭn ƀu hmâo kiăng bằng cấp ôh. Ih khăp ană bơnai ih, khăp ană čô ih ƀu kiăng bằng cấp ôh ih khăp. Ih khăp ih mơnuih ih mơ̆ng arăng jing arăng yap ih sa čô mơnuih ih thâo hluh kơ bruă kơđi čar thâo khăp. Mrô sa ih thâo khăp ƀôn sang, mrô sa lĕ ih khăp ană biă ih, mrô dua ih khăp ană čô ih, mrô klâo ih khăp ƀôn sang. Đơđa lu mơnuih lĕ, kâo khăp ƀôn sang kơ đuč kâo ƀu thâo khăp ƀôn sang ană plơi pla. Đơđa lĕ kâo đaŏ kơ Ơi Adai đuč kâo ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn ala, pô anai ñu ƀlŏr ñu pô yang rĕ. Yua anŭn kâo pô abih bang tơ ih thâo tơlơi đaŏ. Khăp bĕ kơ arăng mơsĕ ih khăp ih pô. Hlơi arăng, ră anai hlơi arăng. Ta tui duah yơh. Sang anŏ ta pô, ană biă ta čô pô, plơi pla ta pô. Anŭn ta pơdah yơh. Khŏm ngă, khŏm nao, khŏm thâo, khŏm ră ruai kơ tơlơi anai. Yua bruă anai arăng tŭ mă bruă kơ ta laih. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo adih, rơnŭk ih ƀah mơñol, rơnŭk ơi khua kơ Ksor hlâo adih lĕ, jing mă bruă hăng tơlơi hrăm ar. Tơlơi anai adih, rơnŭk ta rơnŭk Yuan yua 4.0 laih, tơlơi rơgơi kơ anăk tăp năng ih puă hĕ tơlơi pơhing anai, tơlơi pơhing ih nao djăp thông tin tăp năng đại sứ ih dưi hiăp mơ̆n. Đại sứ Mi ih dưi hiăp, đại sứ Việt Nam ih dưi hiăp mơ̆n. Yua kơ lĕ rơnŭk đưm ih ƀu dưi hiăp samơ̆ ta hră, ih hră, pĕ mơ̆n truh hră. Hră anai truyền thông anai mơ̆ kiăng hră tơ mơ̆ hmâo. Kơnơ̆ng ih pơit Gmail, mơ̆ng Facebook, ƀôdah mơ̆ng Gmail, mơ̆ng Telegram, mơ̆ng Zalo, mơ̆ng các thông tin, mơ̆ng WhatsApp ih dưi pơhiăp. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai, arăng tui ngă sel đôč. Anai rơnŭk ta, rơnŭk tơlơi, rơnŭk yua yua 4.0 laih. Rơnŭk ta ƀu djơ̆ rơnŭk thâo bao cấp đưm ôh. Yua anŭn tơlơi krŭ ta anăm huĭ ôh. Kâo ƀuh ih, ih ƀuh kâo, kâo thâo ih, ih thâo kâo. Yua anŭn tơlơi ngă bĭt. Abih bang mă bruă. Laih lu ayŏng adơi ta thâo pô adih, thâo pô anai tơlơi ñu yua hiăp anai rai. Tơlơi ruă ruai hiư̆m bruă pơanăp, hiư̆m arăng črông sai, hiư̆m arăng nao, hiư̆m arăng plŭ ta hmư̆ abih. Yua anŭn tơlơi anai, ta ƀu ngă ôh, ta ƀu nao, ta huĭ tŭ đing ta mơ̆ hlơi či ngă kơ ta. Anŭn ta khŏm nao. Anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang mĕt wa, hlâo jih mông mơguah anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai rơkâo abih bang ƀing ih ñrăng pral hŏk mơak giăm truh thŭn phrâo laih. Kơ tơlơi čang rơmang tơ ih mơ̆, thâo pơgop, thâo pơlir, thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, kiăng năm bĭt mă bruă djru kơ ană plơi pla ta, kơ tŭ ngă hlŭn Yuan ta anai. Bơni abih bang.